Þá vindum við okkur yfir í menninguna, Sölvi Tryggvason, kvikmyndagerðarmaður sestur hérna hjá mér, sjónvarpsmaður, auðvitað til margra ára en nú framleiðandi myndarinnar Jökullinn logar sem fjallar um þetta ævintýri íslenska karlalandsliðsins í fótbolta og þú valdir þetta viðfangsefni raunar áður en fólk vissi hvernig ævintýrið myndi enda á EM. Þetta eiginlega hugmynd sem varð miklu betri en þú bjóst við. Já, samt einhverstar inni mér hef ég búist við þessu, Já. Annars hefði ég ekki kýlt á þetta. En jú, ég byrjaði þetta áður en sko, ekki bara áður en ævintýrið fólk vissi hvernig það endaði, heldur bara áður en það byrjaði. Já, sko. Já. Þannig að þetta var bara lítil hugmynd sem kviknaði þegar ég var á ferðalagi 2014, var að horfa á HM í fótbolta, sé umfjöllun Costa Rica, talaði hvað væri merkilegt að svona fámenn þjóð var að gera góða hluti á stærsta móti heims, í stærstu íþrótt heims. Og ég hugsa með mér, heyrðu, Ísland var næstu því komið á þetta mót. Á HM. Á HM. Það væri mjög leiðilegt ef að við hefðum hent í einhvern heimilda þátt eftir á úr myndefni sem hefði verið tekið. Heldur hefðum við þurft að dokumenta þetta frá byrjun. Þannig að ég hugsa með mér þá, heyrðu, þegar ég kem heim, þá ætla ég bara nálgast KSI og athuga hvort það sé möguleiki. En auðvitað var riðillinn sem við vorum í alveg fáránlega sterkur og líkurnar voru ekki með okkur. En svo förum við að nálgast EM. Þetta hlýtur að hafa verið vola skrítið fyrir þig smám saman að sjá það gerandi þessa heimildamynd þetta fótboltalið frá þessari örsmáu eyju í Ballarhafi að við værum að eyja þennan möguleika smám saman betur og betur. Já, ég Þér hlýtur að hafa liðið svolítið undarlega. Já, mér leið af því að ég get alveg sagt það núna þó ég hef ekki sagt það á meðan að Og meðan á ferlinu stóð að þá segir fólk náttúrulega voru að kurteislega við manni að þetta verður alltaf frábær mynd þó við förum ekki áfram, sem náttúrulega bara bull. Þetta alltaf voru ágætt efni, en plan B var alltaf bara að við hefum gert miklu ódýrari og styttri mynd sem er sennilega enda sem einhvers konar 30 mínútna sjónvarpsmynd, ef þeir hefði ekki farið áfram. Þannig að ég auðvitað eftir því sem á líður að þá held ég að ég hef verið spenntast í maðurinn stúkunni, sko. Ekki bara því ég hélt með Íslandi, heldur bara því það var mjög mikið undir. Og í raun og veru samt átt að sko, það var svolítið klisja í þessari keppna, það voru allir leikir mikilvægustu leikirnir. En fyrsti leikurinn var á heimavelli á móti Tyrklandi. Og í svona riðli voru Hollendingar sem höfðu þá orðið á þriðja sæti á HM. Og Tékkar sem voru fyrirfram taldir bara talsvert sterkari en Íslendingar. Tyrkir áttu að vera sterkari en Íslendingar líka, en þó var Tyrkland var kannski það land sem við áttum að eiga séns í. Þannig að heimaleikur á móti þeim í fyrsta leik, ef hann hefði tapast, þá hefði þetta litið býsna illa út. Og ég spurði, tók viðtöl við menn fyrir fyrsta leik og þeir svona gerði ekki of mikið úr því, en eftir fyrsta leik viðurkenndu Heimir og Lars og Aron fyrirlið að þetta hefði verið algjör lykil leikur. Þannig raun og veru strax eftir hennar fyrsta leik. Þá sér maður heyrðu ok, þeir vinna Tyrkland 3-0, það er eitthvað að gerast hérna. Og svo vinna þeir Lettland úti, þá líður manni heyrðu ok, og svo kemur þessi Holland sigur á heimavelli. Þegar þeir eru búin að vinna fyrstu þrjá leikinn í riðlinum, þá hugsa maður náttúrulega bara ef einhvern tímann, þá er það núna. En þú sem sé smám saman ferð að gera þessa stóru heimildamynd íslenska landsliði eftir því sem árangurinn verður meiri og glæsilegri. Hvernig vannst hana vegna þess að það er ekki sjálfgefið að ráðast í svona stórvirki að gera fulla heimildamynd íslenska landsliði sem þú ræður ekkert framvindunni? Nei, og við einmitt vorum, það var dálítið erfitt eins og með kvikmyndasjóð, við fengum í raun og var ekki styrk frá kvikmyndasjóð fyrir henni þriðju tilraun og hluta því var að þeir voru alltaf að biðja okkur annað handrit og eitthvað svoleiðis. Það var rosa erfitt fyrir mig að, hvernig handrit viljið þið fá? Þetta er raunveruleika dæmi. Algjörlega. Þannig að en á sama tíma þá vorum við alltaf með hugmynd það að við erum að segja sögu af ungum strákum sem dreymir að komast á stórmóti fótbolta frá þeir eru litli guttar og það er mjög óraunhæft. Og fæddust þú á Íslandi. Akkurat. Og eins og Gylfi segir meðal annars í myndinni, þú veist, þegar maður var lítill þá var alltaf sagt hann, þú ert frá Íslandi því miður, þetta er bara aldrei að fara að gerast, skilur. En við urðum einhvern veginn, ég held að miðan við venjulega bíómyndir, þar sem að þú ert með einhvers konar viðfangsefni og þú getur jafnvel teikna svolítið upp atburðar og svona fyrirfram, þá ertu kannski ekki að skjóta, þú veit að skjóta menn alltaf mikið efni, en þú skýtur kannski ekki eitthvað brjálaðislega mikið meira heldur en þú þart. En ég veit ekki hvað við skutum mikið efna, því við urðum náttúrulega að hugsa bara, við bara látum kamerun að rúlla eins og hægt er og svo bara vinsum við úr. Þannig að
ég hugsa ég hafi og viðtölin líka sko ég hugsa ég hafi tekið ykkur 10 12 nei 15 klukkutíma viðtölum. Já. Eitthvað svoleiðis og við erum örugglega með sko 50 til 80 klukkutíma af bara myndefni og svona litlum senum þar sem menn eru að rabba saman og eitthvað svona þannig að það var rosalegur hausverkur að koma saman fyrstu versjón sem var sko 4 klukkutímar og 15 mínútur þó við værum búin að taka út það sem okkur fannst lélegt. Þú ert að fara að forsýna myndina í kvöld og frumsýning í Smárabíó, Háskólabíó og Borgarbíó Akureyri á morgun föstudag og ég veit að almenningur streymir á þessa mynd vegna þess að þetta eitthvað mesta ævintýri sem gerst á Íslandi takk fyrir á síðustu áratugum. Ég held að menn séu bara einfaldlega sammála það og þjóðin verður á haus í þessum mánuði horfandi á íslenska landsliði í fyrsta sinn á stórmóti erlendis. Mm-hmm. En þú hefur lagt rosalega mikið undir sjálfur, Sölvi. Ég veit að þú ert búin að vera, svo að segja, kauplus í marga mánuði. Þetta eiginlega þitt barn. Já, þá má eiginlega segja það. Ég hef aldrei unnið, þó ég hafi gert ýmislegt í fjölmiðlum, þá aldrei unnið neitt sko, að viðlíka stærðagráðu. Það svo margt sem að sko var bara nýtt fyrir mig að átta mig á að hérna ef þú ætlar að gera svona mynd vel þá bara kostar þetta gífilegan pening og ég meina ég þetta sé þetta mynd sem með þú veist 30-35 milljón króna mynd og ég hérna eins og þú þekkir að maður ekkert moldríkur eftir að hafa starfað í fjölmiðlum á Íslandi þannig að hérna ég ballaus þannig að ég gat svolítið bara teki sjensinn og hérna en það og núna jú það eru komnir svona einhverir peningar inn á þetta núna og við náðum að gera mynd alveg eins og við vildum gera hana en jú það voru hérna þanga til svolítið janúar á þessu ári var ég mér búin að vera kauplaus meira og minna þannig að þetta verið svona 8-10 mánuðir þar sem að maður var nánast launalaus. Þú ert búin að vera sko ekki bara kauplaus heldur líka lokaður inn í myrkraherbergjum sko mánuðum saman við að vinsa úr öllu þessu efni. Hvernig að hérna drepa elskurnar sínar eins og sagt á ensku kill your darlings? Þú þarft að skera niður og skera niður og skera aftur niður. Það getur verið erfitt sko en varandi myrkraherbergi þá má nú segja hérna hann Sævar Guðmundsson leikstjóri hann sé búinn að vera meira inn í myrkraherberginu og Úlfur klippari sko. Þannig að hérna ég búinn að reyna að fá skokk út úr myrkraherberginu þegar ég get sko. En þetta ég allavega og við Sævar tókum báðir svolítið þá nálgun á þetta hugsum heyrðu sko þú veist tíminn svo knappur að við bara verðum að taka ákvörðun. Og ákvörðunin verður alltaf ákvörðun og kannski hún rétt, kannski hún röng, en bara það engin tími til að vera. Þannig að við urðum bara, þegar við vorum byrjaðar að klippa, þá urðum við bara einhvern veginn að, hérna, að prófa bara hvernig kemur af þetta fyrir út, hvernig kemur af þetta fyrir út. Og núna, það ekki fyrir núna einhvern veginn eftir að myndin verður sýnd sem ég get farið að kíkja á allt efni sem fór ekki inn í myndina. Og hellingur að það mjög gott efni. Við vorum búnir að klippa það, sko, þannig að það alveg búið að nánast full vinna 4 klukkutíma, sko, 4.5 klukkutíma. Þannig að það auðvitað aldrei auðvelt, en ef þú setur í þetta hugarástand bara, hérna, ég að búa til bara eins góða bíómynd og ég get, og það verður bara að hafa það þú mér þykir væntum, ég tek viðtal við Eið Smára til dæmis. Og eins og þú þekkir bara sem fjölmiðlamaður að kameran rúllandi í 40-50 mínútur og við förum yfir bara allan ferilinn hans. Og mér leið eins og því ég hugsaði með mér, heyrðu þetta viðtal bara, ég myndi vilja fá að birta þetta bara í heild sinni, sko, það er frábært viðtal, þú veist, maðurinn einhvern veginn hérna, bara það sem hann er afrekað og við erum búin að fara hérna yfir allan ferilina og svo bara, og síðan get ég bara notað örlítið brota þessi myndinni, auðvitað það er svolítið sárt, en það verður bara að hafa það. Og enda svo EM eftir allan hennar glæsilega feril, hugsaðir. En sko, titillin er glæsilegur og fangar andrúmsloftið, fangar stemninguna, jökullin logar, þessi stemning. Hvernig var að reyna að skila henni inn í bíómynd vegna þess að það er vallat að lýsa þeirri stemningu sem hefur verið íslenska karlalandsliði í fótbolta á þessari vegferð? Já, það var bæði auðvelt og erfitt af því að sumt sko eins og fagnaðarlætin í búningsklefanum, hérna lætin á Íslandi eftir tjekka leikinn heima og síðasta leikinn þeir tryggja sig áfram, þetta er svolítið bara svona, þú veist, kamera núllar og efnið gott sko. En svo eru annað sem það sem svo ég vona mynd sko sem ég alveg viss þessi mynd muni skila er það að ef þú horfir á þessa mynd, þá muntu horfa á landsleiki Íslands með öðrum augum þegar mótið byrjar. Ég get alveg lofað því. Og hluta því þetta einhvern veginn eins og til dæmis bara þessi Hollandsleikur úti sem er stærsti sigur íslenskra knattspyrnusögu alveg án vafa. Já. Að þar sko sést hvernig þeir vinna og þeir eru bara þetta er stærsti sigur þeirra allra líki félagsliðum nema hugsanlega Eið Smára.
þeir fara inn í búningsklefa, gjörsanlega trillast, taka þarna, það einhverju pastabakkar þarna á borðum sem bara fleikt út allt og allt gjörsanlega sturlað, sko. Og við erum með nýtt myndefna þessu sem er aldrei sést í myndinni. En svo sýnum við hvernig þeir lappinn í rútu og það dettur allt í dúnalogn af því verkefnið ekki búið, sko. Og það annað leikur eftir tvo daga þar sem þeir þrjá daga þar sem þeir alltaf tryggja sig áfram. Og það þessi stemning sem ég vona skili sér, að þessi ofboðslega fagmennska sem á bak við tjöldin hjá þessu liði, hvernig það sést þegar þeir komin í rútu, þá allt bara að fara að snúast hvernig við undirbúum okkur undir næsta leik. Bara klukkutíma eftir stærsta sigur Íslandssögunar. En þú ert búin að vera flugan á vegnum, Sölvi, af hverju small allt saman hjá þessu stórkostlega fótboltaliði? Það eru mjög margar skýringar og hann alltaf svo sem búið að tala um þær, við erum fáum þjálfara sem hefur reynslu af fremstu röð, hann og Heimir smella fullkomlega saman. Við erum með 30 sinnum fleiri þjálfara, menntaða þjálfara per iðkanda í yngri flokkum meðan við stórþjóðir. Við erum með frábæra aðstöð allan ásins hring, en að mínu mati þessi atriði skipta öll máli, en að mínu mati er það eitt sem er umfram allt annað. Það samheldnin í liðinu og það það sem ég fann þegar ég kem inn í nýja landslífsferð, mæti á okkur hótel í útlöndum og sé þegar strákan að hittast að þeim, það engar ígjur hvað þeim finnst ofboðslega gaman að hittast og vera saman og þeir hafa talað það innbyrðis að þá langi bara helst til að stofna eitthvað félagslið sem þeir geti spila saman. Förum yfir praktísku atriðin, forsýningin sem sé í kvöld og frumsýningin á þremur stöðum á morgun. Þú sýnir myndina sem stað á þessum þremur stöðum og hvað svo? Já, við erum náttúrulega bara svolítið að treysta á bíóið og hérna, ég vona náttúrulega bara að fólk skili sér í bíó af því það algjör fjárhags grundvöllur fyrir þessu verkefni. Já, og því líkur undirbúningur undir veistluna miklu að fara að horfa myndina. Algjörlega og hérna, og við erum búin að leggja það mikla vinnu í litlu atriðin eins og hljóðið og hérna tölvuvinnslun og þetta að ég held að þessi mynd sem skili sér mun betur í bíósal heldur en í sjónvarpi. Það bara ekkert búið að taka neina ákvörðun varandi eftir að bíó búið. Nei, nei. Hvað gerist þá? En hérna vonandi verður líka einhver áhugi fyrir þessari mynd út í heimi. En sem sé endilega skella sér í bíó, háskólabíó, smárabíó og svo borgarbíó Akureyri. Jökullinn logar, forsýningu kvöld, frumsýning, annað kvöld, endilega skella ykkur og undirbúi ykkur undir veislunni miklu í Frakklandi í sumar.